Илбек Чиңістің 75 чылына Национальный архивте чаада араласхан матырларның аттарын хумартхылаҷаң чӧрім пу чылның январь айында пасталған. Ӱс айға пеер Ағбаннаң, Харатастаң паза республиканың аймахтарының чуртағҷылары килгеннер. Олар чаа ветераннарының 40 азыра сомнарын, пічіктерін, документтерін, орденнерін ағыл салғаннар. Оларның аразында улуғ лейтенант Алексей Константинович Кобежиковтың характеристиказы паза «Хакас газетазында» сыххан статьязы, Николай Васильевич Кобежиковтың чаада палығлатхан паза имненген справкалары, танковай артиллерияның рядовойы Фёдор Васильевич Кыштымовтың туғаннары архивсер аның читі орденін пирібіскеннер. Полған на орденнің документтері пар. Россиядағы писательлер пірігізінің араласчызы Алексей Козловский пеер пос холынаң иділген альбом ағыл пирген. Ол альбомда Пии аймаандағы Новотроицкай аалның ветераннарының сомнары паза чуртас чоллары чыыл парған. Полған на пирілген нимені архивтің тоғынҷылары аарластынаң хайраллапчалар. Піс, архивтің тоғынҷылары, алғыстапчабыс Хакасияның чуртағҷыларын, кем чаа пічіктерні пісер ағылған. Пу пічіктер пістің аймах мероприятиелерде кӧзіділ парарлар. Пістің чаа матырларынаң кӧп кізі танызып алар. Улуғлан парған палалар ағылчалар. Кӧп чыл ол нимелер иблерінде чат турған. Че пу пічіктер паза сомнар архивте чӱзер чыл специалистернің хайиинда поларлар. Ідӧк олар саннығ кӧрімге иділ парарлар. Анда даа оларнаң кӧп кізі таныс полар. Архивтің тоғынҷылары 9 майға улуғ кӧзідіг тимнепчелер. Ол тусха, ибде одырҷаң режим чох пол парза, кӧзідігні кӧп кізі кӧріп алар. Че режим узаратыл парза, интернет пастыра онлайн экскурсия иртірерлер. Пӱӱнгі кӱнде, ӧнетін режим киріл парғанда, архив кізілернең тоғынминча, че соонаң пу чӧрім узарадылар. Ол 2020 чыл тоозы полар. Сергей Чебодаев, Иннокентий Арыштаев, ӧнетін хабарларға.